Tiki Langjun Club atum pen patirpi ponsi Winter Football Tournament karlitang Horsing Ingti lapen karlitang Samson Sing Ingti atum amen pen kedamtang achiklo Phre niphai 17 arni pangcheng ponsi pini Phaikuni niphai 3 arni angdung kiti kepathu pon. Pini laso angdung kiti pathu pon mate Devak apung kachithi along kimi ateran amen lake Dokmoka Ove Chingthur lapen Dentaghat Karbi Anglong Morning Star Football Academy atum angbong pensi pathu pon pado. Pathu bom ahut iko ateran atum kangtang rat mate kepathu kethek ajok goal chipi pon un-edet. Laso ajok tie breaker pensi kehai kerem pangthekji aphan pado pon nangkok. Lapen tie breaker chipi kum ahut Dentaghat Karbi Anglong Morning Star Football Academy atum kethek ajok Dentaghat Karbi Anglong Morning Star Football Academy atum aphan laso Winter Football Tournament chepahai ponlo lapen pini laso pathu kemesen pen kangsai pon abangphu amen lake main referee Bishnu Terang ahin pensi laso pathu ingsai ponlo. Pini laso pathu along man aluhi pen kachetongdun Korkanthi Constituency KAAC EM Raju Tisso, ex KNLF Publicity Secretary Willingson Thangcho, East Karbi Anglong District BJP Officer Secretary Joysing Rongphar, Korkanthi Constituency Mandal President Doloi Ingti lapen Korkanthi Constituency Mandal Secretary Chandra Ingti atum chetongdun pathu along ardi lapen pini laso angdung kiti along kehai atum aphan EM Raju Tisso ahin pen 50 tangka pen trophy sitame pajir pon. Lapen angdung kiti along ingdeng hini along ke Willingson Thangcho atum pensi tangka 10,000 lapen trophy pi pajir pon. Lapen laso Winter Football Tournament along goal kipi ke-ongnei abangphu lake Mirjeng Tokbi si chepalong pon. Lapen best player lake Kangbura Ronghang ahin pensi chepalong pon. Dokmoka pen Waisong Terang report, TK News Karbi Anglong. Karbi Anglong তথা লাংহিন স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যন উদ্যোগত আন্তঃজিলা 17 বছৰ তলত, above নহয়, তলত খেলুৱৈসকলক আজি আৰম্ভ হৈছে আৰু সেই হিচাপে এই ফুটবল খেলাটো আজি মই উদ্বোধন কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকক আমি আশীৰ্বাদ দিছোঁ, তেওঁলোক ভালদৰে খেলিব পাৰে। ভৱিষ্যত আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ তথা আমাৰ ষ্টেটৰ খেলুৱৈ দিশত যেন আগুৱাই লৈ আমাৰ ষ্টেট আৰু আমাৰ নেশ্যনেল লেভেলতো লৈ যাব পাৰে, তাকে মই কামনা কৰিছোঁ। আৰু মই বিধায়ক হিচাপে নতুনকৈ নিৰ্বাচিত হোৱাৰ পাছত মই অহা নাই, এইবাৰেই প্ৰথম পদাৰ্পণ ক'বলৈ গ'লে, তাৰ বাবে মই অতিকৈ আনন্দিত হৈছোঁ। আৰু সেই হিচাপে ইয়াত আধৰুৱা পুৰণা অডিটৰিয়াম হল, যিটো মানে বানপানী হৈ যায়, সেইটোত অন্ততঃ মানে অলপ ওপৰলৈ মানে মাটি উঠাই প্লাষ্টাৰিং কৰা, সেইটো ব্যৱস্থা কৰা হ'ব বুলি মই ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু এই সুযোগতে মোৰ এই বছৰ 2001, 2002 মাৰ্চলৈকে আমাৰ লাংহিন মণিপুৰ হাইস্কুল 50 লাখছ আৰু তাৰপিছত এই পামগাঁও high school 50 লাখছ, জাইপং high school 50 লাখছ দিয়া হৈছে বুলি মই আপোনাক এনেকৈ কয় ঘোষণা কৰিছোঁ। বিল্ডিং কাৰণে। বিল্ডিঙৰ কাৰণে, বিল্ডিঙৰ কাৰণে দিয়া হৈছে। এইটো আমাৰ লোকেল MDC তথা EM Tarendra ব্ৰহ্ম আছে, এইবিলাক ব্যৱস্থা মানে কি কয় কৰা হৈছে বুলি ঘোষণা কৰিছে। আৰু আহিবলগীয়া দিনটোত ইয়াত স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সত এইটো 10 কোটি কাম আমাৰ কাউন্সিলে লৈছে আৰু আমাৰ EM মহোদয়ে এই তত্বাৱধানত এইবিলাক কাম চলি আছে। বোধকৰোঁ এইটো ইনগ্ৰেশ্যন হোৱা নাই, বোধকৰোঁ অতি সোনকালে ইনগ্ৰেশ্যন কৰি প্ৰপাৰ মানে কি কয় ব্যৱস্থা কৰি খেলুৱৈসকলক সুবিধা দিয়া হ'ব আৰু লগতে দৰ্শকসকলকো আমোদজনকভাৱে থকা মেলা সেইটোও ব্যৱস্থা হ'ব। ইনডোৰ ষ্টেডিয়াম।